mate chekartu Central nangkarchuji pu kemang along nangtum reporter atum kevang kurvang thung churu de kardom. Aphrangsi nelitum kematha mate neliphu neliphi atum bang nangchethan 1958 si ADORSU establish mate aphrang ke nelitum ke ladak ke Ramsai de, laso aphrang ke nelitum ke nane Sanchom along nane hidi angbong si dobom. Laso hidi angbong along pen dobom dobom amat kedamtang minister Sotro Sing Teron alangli abang minister akai ahut pirthe adang ghuri pen Bharat angkang ghuri pen nane Bihar along lelo. Amat hadak abang ke rongsopi dun nangji, rongsopi pote don pharo dun nangji pu ajoine pen nelitum dak alangli vang pen nelitum aphan neliphu neliphi atum aphan pinkhatlo. O ladak ke itum ADORSU seng lonang, government rong arong seng lonang pusi alangli pinkhat pinlar pensi nelitum ta dak nane Titliguri nane ho Longit Songit pen vanglo, dak ADORSU angsenglo. ADORSU keseng pulote dak ke rongsopi don pharo dun nangji pusi Sotro Sing Teron sar minister akehai ningje kanglo. Amatsi local atum abang ke ahokpet ke ADORSU abang ke don pharo plengpledet. Laso ajoine amatsi Amri pen alanglitum vanlo, don pharo paplengji aphan. Amri pen vanglo, choklo, don pharo plenglo. 1958 pen pini an ke komane mana atum ke don pharo keplengdet aphi Hemprek Hemthur mane piso sumi en pen chanbom chanbom pini an ke don pharo kethom ra 92 house. Don pharo kethom ra sirkep ra hini aphai dolo. Lasi nelitum ta chingvaibom, nelitum non ke aphrang ke neliphu neliphi atum abang ke lo kacharli akadure amatsi lahai Central ningkarcho, Ruptal ningkarcho lahai tame ilitum bipirelo. Amatsi non abang ke nelitum thek muchot re muchot bang budi sore pinkhat pensi kedamtang 2008 aningkan ADORSU abang ke ningkan phoke pichoklo apotsi nangtum ta itum ta klem lonang. Pu amatsi halaso ahut abang ke kadure docher amatsi nelitum abang ke klem un-edetlo. Lapen ho aphi 2016 malom nelitum bor-ilo amatsi corona angdeng dokok amatsi social distance do nangji pu ajoine lahai kedo kethak kesung ajoine amatsi bilong-edetlo. Non abang ke pining non Matijong tarik 23 pen tarik 24 ke binang pu damtang ilitum chiklo jon jonthom chingvailo. Chingvai pen laso kebiji aphan ke non Matijong Urmi Durmi achiklo tarik 23 tarik 24 bipo. Lasi mo pen bobom ilitum dak kar Bahuni ADORSU mate chekartu along ke alangli nelitum phisar phusar aphan nangtum nangthan teng ante dak ke habe kethe pen hala Hanse, Mekthe Hanse atumsi chepareng tenglo. Habe kethe asomar ke akorte ke bang pho do seta habe kethe abang ke ingtangpik arje me-o pusi than. Amatsi ketok kelang asap dokok tahai mene. Amatsi non abang ke habe kethe ke aklenglo. Akorte akebisi songsar aphansi SGB pidetlo. Kecheng ahut alam abang ke. Lasi pini non nangtum reporter sa butung kevang mani khurang surulo. Kevang aprogram abang nangtum penap chengji. Puvoiphit tame apor kadure ajoine pini ke Bahuni ADORSU mate chekartu rong nerkep do, rong nerkep ke agang. Tangte pini nangtum media butung aphan choro parlo, nangtum pini nelitum la Bahuni ADORSU Cheltalin Karcho mate labangso Golden Jubilee labangso katalon pon along nangtum kongri thek apot. Te ahok lo nelitum labangso Bahuni ADORSU jitu establish ke 1958 aningkan. 1958 aningkan pen pini an ke 66 lo jitu keplengtang ke aningkan ke. Sitame kedamtang 2008 aningkan si nelitum labangso Cheltalin Karcho abang nelitum pati pon nangji pulo mate dak talon pon nangji pulo. Sitame asap un nelitum kasiksak dokok amatsi sui abang nelitum pati pon thekdetlo, talon pon thekdetlo. Lasi non abang ke nelitum penang kadokave la ADORSU arat sorkari gaonbura pen chenglok rong asar lapen thek muchot doi muchot pen chingvai chingsai si nelitum pining abang ke labangso Sertalin talon pon-iklo, ade talon pon-ikpo, penap Matijong 23 lapen 24 labangso arni si nelitum chithik ponlo. Lasi penap pen ladak kadokave Langpher arat mate la Bokoli arat do-an atum aphanta nelitum la Sertalin Karcho Amei committee ahin pen nelitum, ta mane isi chiningri kangtung lalo, aja kadokave ta labangso Sertalin katalon pon along nangchetongdun pen arli ralo nangpidun pu pusi ningthelo. Lapen ahoklo nelitum labangso amei along Sertalin jitu katalon pon labangso amei along nelitum kachopha pon alohi labang ke nelitum kachinghon nai Karbi Anglong Autonomous Council CEM Doctor Tuliram Ronghang, MP Amarsing Tisso, lasonsi nelitum kachinghon nai Langpher MAC EM, Karbi Anglong Autonomous Council EM Sir Madhuram Lekthe, alanglitum ahin nelitum ahin pen chopha pon. Lapen 1950 aningkan jitu la model village keseng la Bahuni Dorso, labangso keseng ahut DC pensi, ta mane ladak pangdak pon pu laso alam nelitum kethek un-edetlo, sitame arjulong pon amatsi nelitum DC baideo non la Nirola Phangchopi baideo aphan nelitum chohang pon do. BPS sing amung si nanglitum kebi ponlo, mangkung BPS ason amung si, chepate ason amung. Chepate labang ke nelitum dak Kengdongdang kekat do, lapen sonsi Bathili ke-at do, arjan kehi do, bongvai alun tangho, hanribong alun tangho. Lasonsi ta mane penan item do nelitum kethik pon labang penap si pathu pon-ikpo lahai item abang ke. Pini abang ke? Pini abang ke ta mane nelitum labangso Sertalin katalon mesen me-et nangji pusi pini abang ta nelitum la Atta Gaon ahin pen pu arong tin pu chematha pon labangso asai abang si rong nerkep. Rong nerkep do. So asai abang mesen nangji pusi ta mane share. Rong nerkep pen arong amen pu. Arong amen ke kechengsi ke Habe Kethe lo, Habe Kethe Rongpi arong, lapen thu vangthupo Kokon Rongpi arong, lapen Komoi Ronghang arong, Bongtok Terang arong, mate Waisong Terang arong, lapen Sarthe Hanse, Kolom Timung, Pator Timung, lapen Langhutok. La. Kadokave don ko-an si dolo ante nanglitum lo rong? Nelitum total ke 392 house do dak nelitum Atta Gaon pen. Tangte labangso kachepate penap chepate along pen abang ke Langpher aphan chot ma mate kadokave amonit ta nangchepate dunlo? Langpher. Langpher angkang chot di. Chepate kali ke Bahuni Dorso. Bahuni, Bahuni, chepate, oh, kachepate angkung abang la only Bahuni Dorso chot. Oh, Bahuni Dorso chot, iya. Jongsi lun kelunji ninghang mate kekanji ninghang pulo tangte labang ke all Langpher, mate bahere pen ta labang. Bahere pen. Laso abang nelitum ho la open stage isi kethik pi do. Anong Trida e Mahongjai. Hadak abang ke nong-e abang ke ave. Ninghang atum. Ninghang atum chot lo dak abang ke. Lapen ahoklo Trida Club abang ke nelitum la non jointly si kebi dak Bahuni Dorso la jitu Golden Jubilee nangkepleng lapen hadak club ta, ta mane 50 bosor nangkeplenglo, ta mane 50 years. Amatsi la club pen la non nelitum la Bahuni Dorso chek artu abang ke isivet si birap pen. Lasi non la club atum ahin pen ta nelitum ta mane alangtum aho la Trida Mahongjai pu thik pon-ik nangkok abang ke lalo. Alangtum ahin pen si hadak abang ke kadokave chepatir pi ponpo program asalai pon-ik aphan. Kadokave.